Media rokno hambai. Tini Pradesh Karjalayo phung kwchang jorao chini state ni Vice President borom gwnang MDC Bimal Chakma ji, tei chini kwcham MP Rebati Tripura ji, tei chini party ni je media ni in charge chini Sunit ji, tei norok jotono kha kwchang tei ani khulumung yapharo. Tini chwng je media o chini norok khna kana chini ex MP ebong chini Vice President kok sai khna rikha, aboni bisingo ang koyekta kok borok bai ang sana thangwi tongo. Chwng jotono saimano thangnai 28 November o Astobal o, 27 November o Astobal o je kaisa borok jomimani panda, o panda o je One North East hayakaba Tipra Mothani mungwi je kaisa panda wngmani, o panda o onek kok kai phaikha. Jemon, ang koyekta kok chini leaders rok kok saino thangkha, hai phano ang o jagani bisingo koyekta point jeta ang noted khaimani abono sanai. Jeta borok saka, borokni montri bason rina thangtani borok saka, rashtriyo dol mane national party, chikon chikon party rokno swbaina bagwi target khai khainai wansugo ba chesta khaio hinwi. Borok udaharon bo rikha, bo bo party swbaijak kha. Borok puila saka TUJS ni kok, NCT ni kok, INPT ni kok, IPFT ni kok, tabuk last Tipra Mothano bo serokom babe target khaijagwi tongo hinwi sao. Ang bono o nokni media ni madhyome ang bono sungnani thangnai. INPT hayakaba IPFT no ba NCT no bo party swbaikha. Tini IPFT, INPT, IPFT no hayakaba NCT no Tipra Motha se 2021 o sorkar phaimani pore INPT ebong TSP je symbol bai borok bwsakha, o party no borok ekdom dulisat khe destroy khe rikha ekmatro Tipra Motha party rok. Tini IPFT, INPT ni ostitto to tong, INPT zero, borok party ni mung se tabuk Tipra Motha wngwi thangkha. Tabuk NCT, bo khoroksa o jagani ojama tongmani, tini bo khoroksa Tipra Motha ni montri. TSP ni je ekjon MLA tongmani, borok bono kornopat se khailiya o dol ni MLA hisabe. Norok nai nai di. To kajei o jaga je national party no jebabe BJP no target khai borok kok samani, abo nischoi mane abo sadharon apamon jonogon abo kono dino gosi nahari maya. Karon tamo hingkai joto main party swbainai borokni bisingo se Tipra Motha se ni IPFT no borok swbainani chesta khai tongo. Tini INPT no swbai rikha, nini TSP no swbai rikha, NCT no swbai rikha. To abo jebabe borokno hoirani khainani bagwi borokno bibranto mulok alochona khlainai, chini borokni bisingo kaisa tereng, kaisa ni bisingo kaisa o ekta hingsa toiri khainani bagwi abo Tipra Motha rok chesta khai tongo. Ar aboni pasapasi borok tamo saka je BJP hayakaba National Party jonojati rokno sonman riya hinwi sao. Tini sonman riya khai chini je rajyoni prakton upomukhyamantri Telangana hai kotorma state ni kunu dino ekta rajyopal wngwi je mankha bo. Tini rashtriyo dol Bharatiya Janata Party jonojati ba adibasi rokno sonman riwi no chini desh ni ei rashtrapati Droupadi Murmu ji ekjon adibasi poribar ni hoite bo tini ekta rashtrapati daitto manwi samung khlai tongo, desh ni prothom nagorik hisabe. Aboni pasapasi Congress ni amal theke romwi ba chini je Maharaj bo kun dino kaisa dabi ri saka, o Tripura rajyo o kuno Tiprasa ba jonojati rokno rashtrapati ni dara sonman rinani ba Padma Shri award rinani bagwi uansukjak kha. Bortomano 2018 o Bharatiya Janata Party sorkar phaima pore prai sat jonno Rashtrapati Puraskar riwi nai, tini chini jonojati rokno sonman riwi nai Tripura rajyo no onek kuchuk jaga twlangwi thangkha. Abo ki rashtriyo dol riya? Abo ki Bharatiya Janata Party ni sorkar riya? Ang bono proshno khaina muchungo. Tini borok regional party tongwi nai tamo khai mankha ba? Kunu khai maliya. Chini borokni bagwi sudu andolon dabi, dabi sao, dabi ni kunu karjokori bahai wngnai kunu kisu kwrwi. Borok tini disahin. Tripura rajyoni jati jonojati joto se disahin. Karon tamo hinkhe borok ki ado Tipra Motha de tong, naki ado One North East de wngkha, abo borok ekdom dua saori kwlai thangkha. Borok clear kwrwi. Karon chini borokni bagwi borok jeta samung tangna bagwi borok uansukmani, o uansukmani jaga borok bertho ebong Maharaj kaisa kok sama tongo. Bo saka kai jelo ma thangnai, Am jonota saka khe jelo ma thangya. Abo tamo rohosyo? Abo tamo tongo bisingo huijak tong je bo saka khe jelo ma thangnai, jonota rok saka khe jelo ma thangya. Nischoi o je bisoino sara apamon jonogonni bwskango tisai romkhai ang kha khaio, chwng jonogon jara tongnai chwngbo saimana wngthu bising. Aboni pasapasi borok tei kaisa tamo saka, National Party no borosa khai choliya, National Party no chwng uansugwi tongkha chukya. Tini jara nini Meghalaya ni Mukhyamantri ni je party NPP, bobo khoroksa NDA alliance ni partner. Tini je bortomano chwng BJP bai oro Tipra Motha bo alliance tongo. Borok bo to ekta NDA ni part khlaio. To borok bahai khe saimankha o kokno, chwng National Party rok bai alliance tongwi chukya, chwng National Party rok chwngno gurutto riya. To abo kajei borokno bibranto mulok khainai, chini borokno o Tripura rajyo o kaisa hoirani khainai, jati jonojati ni bisingo kaisa danga laga phnangnani chesta khlai tongo, sorojontro khlai tongo. Aboni bisingo ang kaisa kok sanai je Tipra Motha mungwi borok tei kunu jaga kam khlai jonogon borokno accept khlai maliya. Ang udahoron bo kaisa sai rinai je kaisa company jodi nosto wngwi thangkha hwnkhe o company bini product no tei waisa launch khlaina bagwi kwtal mung rwi phaio. Same tini o party ni bo ostitto abo haino borokni party no borok accept khai maliya, karon borok disahin wngwi thangkha. Borok na Greater Tipraland naio, na Tiprasa Accord naio, na sangbidhanik solution naio, na kuch na kuch milega. Tabuk khai borokni Greater Tipraland sao, 10 bosor pore, 5 bosor pore ba Maharaja thwimani pore phano manwi mano kok. Borok o jagao abo, mane borokno bibranto khlai tei kunu labh kwrwi, abo ekta rajnoitik agenda, o rajnoitik agenda Tripura rajyoni apamon jonogon jothesto socheton tongo, aboni bagwi tei o jagao borokno bibranto khlai kunu labh kwrwi. Ang o jagano hoito omono kok sanai, borokno bibranto khlai khe rajnoitik ni jaga khlai di, emotional bai borokno bwkha thwngnani abo try ta khai di ba kosis ta khai di, o koyekta kok sawi ang kok oro narwkha. Oro je borok One Notice, One Voice, One Platform hinwi kaisa je kotor rally khlaijak. Tini oro jaga nukjakha kaisa One Notice ni kunu banner sino kwrwi ba tei bono kaisa kwrwi khajak, omo hai no. Abo Maharaj ni jibo saimanai, norok nukha na media proshno khlaimani, media no se "Who are you?" hwnwi proshno khlaikhe borok. Media to abono swngkha, ado ki Tipra Motha de na One Notice de? Chwngbo to rajyoni jonogon kuno flex o banner o Tipra Motha swijak nukya. Joto flex Agartala sohoro joto di borokni flex rijakmani joto jakhano One Notice thansa abo mang swijak. Kintu ado ki abo Tipra Motha de khlai tong na One Notice de khlai tong? Kintu One Notice to tabuk sujora party ni kuno announce kwrwi, kuno symbol kwrwi, voice tamo wngnai abo borok sajak kwrwi. To abo ekdom duasa borok tamoni mane sai si maliya jara phainai borok bo saimaya. Jonogon bo jaga jara phainai rok borok sababik gramni borok no romwi tubukha meeting tongo hwnwi o borok rok bo thaisa phano saimaya. Tamoni bagwi ringjak kha, tamo sakha. Hingke tei kisa kok bini abo je kaisa IPFT ni kaisa press meet khaijakmani, bwskang salo je borok Delhi o bono Tipraland mano kaisa khon tisamani. Tei abo khe nokni corridor jehetu tongo, nok bai khe kok salaijak tongo. Na, abo chwng bai kuno alochona kwrwi. Tipra Motha ba IPFT borokni jar jar nijiswo dol tongo, borokni nijini agenda tongwi mano. To abo Delhi o thangwi democracy country o je borok dabi khlainani khlai mano. Abo bai kuno mane BJP bai abo kuno alliance ba ya kuno alochona abo kwrwi. Tei kaisa to kaisa bo, tabuk jehetu One Notice khlai thangkha, phiya ba Tipra Motha to central government ni samung tongo. Phiya ba Tripura o le no tei bwskangni sal rogo je election, phiya ba norokni thani tamo wansukmung tongma hai, norok eka election ma khlai tong hai na. Chwng tabuk sujora chini party ni je strength, chwng ekok lorai khainani moton khomota tongo ebong sot sahos tongo ebong chwng sorkar bo 100% gothon khlainai ADC o. Alliance wngnai de wngya abo chini Delhi netritwo rok tongo, chini rajyoni mukhyamantri tongo, chini rajya sabhapati tongo, chini prabhari tongo, borok ekta Delhi high level o obossoi chini high level ni leaders rok abono kok sanai. To kajei abo je